Сайрам ауданы Ақсукент елді мекенде орналасқан Анвар Исмайлов атындағы кәсіптік колледждің киім дизайн мамандығында білімді, білікті, жоғары санатты шығармашыл ұстаздар білім беруде. Киім дизайн мамандығында студенттер болашақ сәнгер, модельер ретінде киім эскиздерін сызып, модельдеп, тігіп, сәнді топтамаларын шығарып, шығармашыл қабілеттерін әрі қарай дамытуда. Сонымен қатар студенттер киімдегі сәндік қолданбалы өнердің әдістерін меңгеруде. Кесте тоқу, бисер тоқу, былғары, жүн, тағы басқа өнер түрлерін меңгереді. Және де World Skills чемпионатына қатысып, жоғары деңгейде білім алып, қазіргі таңда облыс, республика аралық дефиле конкурстарына қатысып, жүлделі орындар иеленуде.